Mungsa maya do ang mungsa maya. Bwswk bosor romwi? Are bok je 25 bosor khaimani mungsa se maya. Tamani manya? Bore kha tama khaide bo niji siyo ang kwrwi borok. Bui phalwi chalo. Asli basa, ani basa no aswk kosto kha. Kaisa diploma pass khaikha. Odar bang sujug naini thangkha. Bini mane aro khe degree khlainani bagwi sujug manya. O, iya khe obostha kha. Sa nini basa bode mane, nini basa bode sai thala mela kabangma lekha pore mane. Boni khelai, poriya bade se joto chakri. Thangkha. Nini bubui gana. Sroni bobui bo? Montri ni bubui gana. Bo montri? Jitendra Chaudhary bubui gana. Acha, he. Nini Bishendra Munu ni bwrwi tikha. Bini huai khe chakri rakha ba hamjwkno. Iya obostha to bini block o kerani chakri. Mane san thala bini mane basa bata awo mane lekha pora kwrwi se. Ar bori tongkha, tini se poribo se manya. Iya rok obostha. Nini halai mane poribo manya. Mane nwng bini dabi duwa khlaibo manya, aro de. Manya, iya rok obostha. Bini bagwi nwng chajakya CPM no. Ang kwrwi borok manya ani usuk basa porija upojukto. Bini khe jotto dage mungsa mangsa mangkha. Acha, chwng to khana je borokni khuktwi je Jitendra Chaudhary je mane tamani sanai bo montri, bo montri tongphai bini ADC, bini area mane kabangma develop rok ha hanai. Unnoti rok ha hanai. Bo me bwsang mukti dara no khar sijak bole ba. Rasta wngkha, gari wngkha, tabuk mo wngkha, gari soboni bai pai. Je rangkhol bo dabi khe rabar borok bai chini borok ni tongwi to gari pai. Ning di pai re khao gari no. Uni tongwi kha bori gari. Ki rabar manai se kono rokom sini borok ni khai khe borok makhan chalai thamni borok bakha. Kha. Bo 25 bosor khai kiri bai tama songkor kha. Je ekta sale. Ni kiri bai ekta ang samung kha. BJP samano, bo BJP no bo chajak phongtho. Kintu bini je samung khlaimani, to phaikya bo je sorkar, mairung mangna sari tongkha kwrwi rokno. Mairung mangna kwrwi rokno sari tongkha. Bo ekta bini proman samano. Tabini no BJP no chajago. Chajago. Chajaphuk, chajaphuk nong naidi. Ar tama. Mo mangna bichar kha, ar bini ba goribi bondhu. Mangna bichar kha bo mairung kwrwi rokno.